Pare di lason o ahu abang hedi. O tijoi ke la. Sopsa lapu plak pon chet chet pa hedi. Lo pini ke chethik-etlo jo, pare pini nalo itum damji, than tha. O, pulo, o, dak Merabheti an dunji pu jal hedi, pini ke aron barim atum hedi, pini pulo chethan chimungji tangho, amatsi non abang ke nelitum ta hemsor pen dunji pu jalo, pini ke Sunday school ta ave, sar ta, amatsi neli tame dunji pu jal hedi. Lasi non ma chethik-etlo jo, pini pikok chingthang pon leplo, pare neli non ulai ponpo pulo. Jere dui ma tente? Ha? Nai hem thon de de. Pare hemsor pen non ulaipo, bar ponpo pu jal hedi. Alo non inut banghini sapimar atum dun tahai ji, nini atum hai tahai. Ke non abang ke kebar ponpo pulo jo. Pini ke ne chu tame cherak lep se jo. Son lo, chelon ma chelon le pini ho, pare ke jo. Full look nangpaklang pade pura. Pini pikok chingthang leplo, pare ke sandal abang chethon thela he, juta chethon thela. Pare ke non abang ke bar ponpo. Ne chu ta chon ne pini ke kengreng na hojir. De. Lalon te noi bar pon lang. Mo hudak le chetong thu nang. De. Pare ke damloklo jo. Nini ta do. Pare pali dunpo, dak an hedi, mo an dak arong thanpo. Nang bo. Hello. Hi. Anpare dam nangle-etlo jo, nephi atum pen seta lo, nini pen seta lo. Nini. Pare chetong lang bade hedi, monit abang vangkom lang, netum bai first lo jo. Ami pin lo. Non si kevang lo la. Alangli ke mantri thip thip abang seta ilitum along ason nangkedo ilitum kopai ke ni long. Dolang la alangli kaita klem rap ke. Gunai, alangliphan ta mantri thip thip. Dolang ilitum along. Anparke non abangke my meeting jut-et pen hedi, o, pulo, o, non abangke, o, chikak thupo pu jal hedi, o. Pare nonke my meeting jut-et pen chedamlo dei phi. Bone be. Gorom te kalang lo pini. Arni keso te kalang lo, pare non hem chedam thulo. An cho-etlo. An cho-etlo, pare non kedamlo. Hello guys, dolang tha, arve kejang lok lo pini tabe. Pini pulo Tuesday di. Pini sitame arve kejang lok lo pu masi pon chang lok lo. Nang tha jo pu baranda ta nangle lap ah. Di. Arve kejang lok, kejang lok le lo jo. Oh, lang dudung kok lo. Tai ta arve kejang lo lapu pirthe ke he. Oh, pu masi pon cham lap lo. Anpare tuition ta koson pune tuition than adim anta baranda ta jang lap lo. Pini ke osomar seta vang seta pulo puven pi-et nangpo bo. Ham cho cho lo je sap po. Anparke non abangke la, o, hen dongdar han si chotun ponji pu jal hedi jo. Pare hen up pen hedi. O, along asapso putun pon chomi pu non abang neli, o, lep pon lang la ahuti ponpo hedi. Pare hedi lason, o, ahu abang hedi. O, tijoi ke lason ke hedi jo. Asap sap pu areng hedi. Kipon prui prui po pi alo. Chomi-o lason hedi. Ne ning hangpik an. Ahen dongdar pen. O, hen up asap ujok ponpo. Pi a hedi. Lasonsi mathalo. Sapso lapu plak pon chet chet po hedi. Lalo non abangke leptang-et pen neli langdung pon thulo jo, masapso langdung-et pen neli o dang pon thulo. Anparke me alongsi tun amatsi hedi o mihi do-o tahai po. Ahen abangke ingjir asapso ingduklo amatsi hen-up jokdun thupo pajal hedi. Hen-up abangke samuso, o, samus hini kethom amoi si jokdunlo hedi. Amatsi non abang lapu ingvoi pon thulo. Anparke nempo sitame jokdun thupo jo. Nempo pa-iksi pulote chomesen titi di. O, lason ahan ke hedi. Anparke neli pu ingvoi ponlo tame pangjirlap lelo hedi. O, ingjirlap abangke chothuno dakpo. Anparke jo chome-upo jo di. Lasi pini ahan abangke la recipe abangke la-ansi neli ington-ik kokpo. Mo next video le chetong thulonang, kadokave aphan sitame kardom.